Ha'u-nia naran Manuel José Freitas, ha'u nu'udar xefe serjante. Ha'u komesa la'o ho Amu Locatelli atu hala'o atividade de servisu kona-ba komunidade ninia moris. Amu Locatelli fó sai tratór ne'e iha 80. Komesa iha 80, ami hala'o servisu ne'e kona-ba povu ninia moris, la'o nu'udar agrikultór, la'o to'o iha 2020. 2020 Amu Locatelli mak fó sai atu tulun komunidade iha ne'e sentru Fatumaka hamutuk suku ualu. E suku ualu nia laran ne'e moris iha Amu Locatelli ninia tratór. Ema atu fó sai ba tratorista atu hala'o sira-nia atividade ne'e, tratorista na'in lima. Na'in lima mak ami komesa la'o hamutuk, atu la'o to'o Uma Nauru, Uma Naiku, la'o to'o Wailili Gariwai, la'o to'o Loilubu, Ostiku, to'o Darasula, to'o Oswala. Ne'e atividade amu nian de'it. Ne'e Amu Locatelli mak fó sai ninia tratór nu'udar ami la'o hamutuk servisu nu'udar agrikultór. Agora to'os ne'e hotu, atu fila remata hotu, ami tau batar, tau fehuk, tau fore rai, tau kuda hare rai-maran.